Un felis atardi na nos Minister di Enseñansa y Deporte, Minister Endy Croes. Na Parlamentario Alvin Molina cu ta compañando nos awe tardi. Nos ta mira miembronan di FFD, FLPD, tambe nos ta mira Ibisa, tambe nos ta mira tur e coachnan deportivo, nos ta mira nos atletanan, nos ta mira mayornan cu nos ta yama un feliz atardi y un bon bini, tambe na Ministerio di Enseñansa y Deporte. Invitadosnan especial un y tur bon bini awe tardi na loke ta trata e conferencia di prensa unda cu Minister Endy Croes awe tardi ta bay lansa e loke ta trata Premio Excelencia den Deporte pa e atletanan cu a destaca durante aña binti 22. Pa cu esaki Awe tardi nos tin varios informacion cu nos ke bay comparti. Nos ta yama bosonan tur un biaha mas bon bini na nos miembronan di prensa na Tele Aruba cu ta en bibo. Danki pa ta hunto cu nos awe tardi. Nos ta cla pa inicia y nos ta yama padilanti Minister Endy Croes cu ta bay duna nos, cu ta bay amplia, ta bay brinda nos informacion acerca di Tur locual ta trata Premio Excelencia den Deporte cu nos ta bay reconoce atletanan cu a destaca den aña binti 22. Wel, no ta keda mi nada mas, cu un fuerte aplauso ban ricibi Minister Endy Croes. Bueno, danki Sandra, un bon tardi, sigur na Parlamentario Alvin Molina, na Ibisa, miembronan di FFD, Loto pa deporte, Asu mi a mira awor ei. Sigur e coachnan, atletanan, diferente scolnan tambe cu mi a mira algun cara aki den nan. Tur presente un feliz atardi. Pa nos awe ta un gran honor pa por ta para aki dilanti trobe pa di dos biaha despues cu aña pasa nos a haci esaki pa lansa a traves di un conferencia di prensa E Premio Excelencia den Deporte relatá na aña 2022. Ta bon pa splika esaki? Aña pasá, si bos ta kòrda, nos a hal en 2019 i 2020 no tatin kampionatonan pa motibu ya konosí di pandemia, i 2021 nos a hasi dos nei den un solo aña na aña 2022. E aña aki na 2023 nos ta regalando y otorgando y reconociendo tur e atletanan cu a destaca den campeonatonan di aña 2022. Esey nos por mira riba e pantayanan, Premio Excelencia di aña 2022. No obstante esey, nos por sigura tur cu un presentacion Nos a logra haya di tur e federacionnan pa participa y nos a kibra un record. Segun mi ultimo aña ta tin 18 federacion cu a manda nan nominadonan, dus ta e federacionnan ta manda nominado pa e comision di Stichting Subsidie, Sport Subsidie Aruba y cu tin un comision eyden cu ta esnan cu ta Skor kada atleta ku nan risibí di e federashon i asina ta eskohé tambe entre nan kua ta esun ku pa sierto rekisitonan a destaká i lo haya premio. Nos por mira di 18 federashon e añanan atras, e aña 2022 kual nan a supmet e aña aki den 2023, un total di 29 federashon. Esaki ta un rèkòrt, mi ta kere un aplauso pa e federashonnan mes. E ta un rèkòrt nunka bisto i esaki tòg nos ta kontent i orguyoso. Mi tin ku felisitá SSA ku ta Stichting Sport Subsidie Aruba ku ta esnan ku ta manda e email ku ta motivá e federashonnan pa manda bo informashon, manda bo atleta, manda e data, kuantu kampionato, kiko el a destaká, pa nos por tin sufisiente pa asina por saka nominado i saka ganador. 130 nominado total den un solo aña tambe ta un rèkòrt. Y nos ta sigui un rato pa un presentacion chikito. Tin diferente criterionan cu e comision cu ta encarga pa escoge e ganadornan na final y ki riba nos por mira presentacion local ta uno, presentacion internacional tambe ta conta, ta tur atleta por ta bay local y internacional, nan ta tene esey den balans. Ora bo ta un ekipo tin otro rekesitonan pasobra komo tim ta mas difísil ku bo biaha ora bo ta un single atleta, un landadó òf un hungadó di tènis etsetera. Pero presentashon den komunidat tambe ta lokual nan ta mira den geheel i na final di dia ta presentá tambe e e ganadornan den tur lokual ta e nominadonan. Nos ta kontinuá e premionan. I awe nos a trese aki rato, boso por pasa mira tambe e bunita premionan ku ta bai tin, hopi speshal, mi ta kontento na e ekipo den bureau, den e kaso aki ku a traha duru pa por logra premionan tòg hopi bunita. Nos tin 130 medaya di rekonosemiento ke men tur e nominadonan ku a subi e stage anochi ta un medaya. Nos ta perkurá una bes ku bo a wòrdu selektá den e kategoria komo un nominado, esei no ke men ku bo a gana e kategoria, pero bo ta haña un medaya así komo un rekuerdo ku bo tabata un nominado i pa mi esei kaba òf pa bosonan sigur ta un rekuerdo hopi bunita pa ta un nominado. Sertifikado pa tur atleta, tur atleta tambe lo bai ku un rekuerdo i un sertifikado ku bo por pone den bo hogar ora bo bira grandi. Mami i papi lo ta orguyoso di bo ora nan mira esei. Tal aña mi yu a logra esei. Mi ta kere esei ta e forsa di deporte. Nos ta yama bon bini na Kamperveen, un deportista tambe parlamentario. Join nos mas dilanti. Nos ta bai tin 13 plakat pa e ganadornan. Tin 13 ganador den e kaso aki. 27 plakat pa entrenador i esaki ta un kategoria nobo ku nunka tabata eksistí. Tur aña despues di Premio Excelencia den Deporte nos ta sinta ku ekipo i nos ta purba di ahustá wak kiko por ta falta, kiko èkstra nos por pone i evaluashon di aña pasá a indiká pakiko no a rekonosé e coachnan tambe. Nan tambe ta hopi ora bezig. Segun mi hopi biaha ta un so ta wòrdu invitá dor di ruimte, por ta nan ta dos, tres, ta un mag di bin. I e biaha aki nos ta trese un kategoria nobo, un 27 coach den totalidat, entrenador, lo risibí tambe un plakat pa nan labor. Aplauso bèrdat pa nan ku ku nan a desplegá nan tempu. Hopi di nan ta boluntario, nan ta ku nos yunan riba vèlt, na pisina, donde sea ku nan ta praktiká e deporte i ta hopi ora nan ta hinka den esaki i komo gratitut nos ta kere sigur den e kategoria nobo aki nan lo wòrdu òf nan lo risibí un rekuerdo tambe. I mas ku klaru pa e ganadornan apsoluto lo bai tin premionan efektivo. Mi no sa si nos tin e preis ta ei riba pero esei nos ta pone nan e dia 10 kualke rato nos ta papia di dje tambe. Pa nos kontinuá, promé ku nos yega na e anochi grandi ku nos ta mira riba, i aki rato lo mi papia di dje, nos ta bai tin un pre-event. E pre-event ta bai ta diaranson 8 di novèmber, 2 dia promé ku e evento mes. E pre-event aki lo tuma lugar na Renaissance Convention Center den un sala un poko mas chikito. E dia ei tur e atleta nominadonan ta wòrdu invitá awor aki. Boso lo haya un reminder via SSA p'esei. Pa pasa un rato boso ta haya boso tickets di entrada, boso banchi di entrada, e goodie bagsnan ku ta bai ta hopi bunita, tin artíkulonan hopi bunita pa kada un atleta ku ta nominá. I mas ku klaru un biaha mas, pasa un rato, e ta un happening chikito pa nos warm up i boso kumsa haya boso regaldonan pa e anochi final ku ta e anochi di 10 di novèmber. Nos ta wak djel un rato ku nos por kontinuá. Djabièrna otro siman ta e anochi mes ku ta e gala event pa nos atletanan. Todo kaso reservá esaki, tantu atleta, tantu e mayornan tambe. Boso buka esaki den boso agenda. Djabièrna 10 di novèmber di 8 or anochi pa 19 or anochi den un Renaissance Convention Center ku ta wòrdu full prepará. Algun corners pa bosnan por saka potrèt di rekuerdo. Ta bai tin un entrada masha bunita, e diseño ku mi por a wak di e team. Ta bai tin un red carpet ku un entrada masha bunita unda bosnan einan tambe por saka potrèt ku boso mama, ku boso papa, ku coach por ta un rato pa boso tin bunita rekuerdo di e aña ei. I mas ku klaro. E anochi aki tambe lo bay tin sorpresa y mi ta kere ya cu nan ta sorpresa nan a bisa mi cu mi no ta permiti pa bisa kico ta sorpresa, pues nos tin cu laga esey pending pa dia dies di november. Nos ta continua, manera mi a bisa un rato pasa, lo reconoce bintishete entrenador pa nan contribucion den e desaroyo di deporte di Aruba. I tambe e nominadonan lokal. Nos ta bai tin baluartenan tambe, sa esei ta riba sheet kaba, pero todo kaso den e anochi aki tambe nos lo probechá pa nos rekonosé dies baluarte na final i algo nobo, e atletanan olímpiko lo risibí un sertifikado di World Olympians Association, nan ta yama esaki OLI. E ta un rekonosementu ofisial ku eks atletanan olímpiko ta risibí. Nos tin den sala por ehèmpel Juni Faro, ta un eks aleta atleta olímpiko ku a bai dos wega olímpiko komo weightlifting. E tin e eksperensia aki i nan tin un asosiashon mundial ku ta duna un premio ku yama un OLI na eks Olimpiadanan, si nan ka bai Olimpiada i nos ta probechá, si mi no ta herá, shete lo wòrdu rekonosí i lo haya e pen aki ofisialmente for di e instansia internashonal i nos ta probechá pa hasié riba mesun anochi aki tambe. Pakiko hasi un anochi pa shete eks atleta ku nos por inkorpor'é den un anochi di gala di nos atletanan ka destaká den binti 22? Pa nos kontinuá, i mi a bisa esaki un rato pasá, bèrdat nos lo eskohé dies baluarte di antaño, hendenan ku a destaká den den komo atleta, sea den basket, sea den beisbòl, sea den sòftbòl, sea den futbòl. Nos lo yama nan tambe riba stage i nan tambe lo haya un rekonosementu chikito, esei lo pasa un rato den e evento ku ta di bosnan, ku ta di atletanan di binti 22, pero nos lo hasi uso dje momento pa rekonosé dies baluarte. Nan nòmber ta ta konosí kaba, pero dia dies nan lo wòrdu proyektá riba algun pantaya hopi grandi ku lo bai tin den tur lugar, den tur kòrners den e convention di Renaissance Convention Center eigenlijk y mas cu claro e momento ey bosnan tambe lo ser reconoci cu nos atletanan ca destaca den pasado. Ta bay tin renchi y si mi no ta hera mi tin cu wak e team, mi a cabi sali di un otro conferencia di prensa bani pariba ey, dus nos no a mira aki den ainda, nos ta sigur cu e renchinan ta bay tin modelo aki riba, nos ta mira un rato sin. Dus tur lokual nos ta mira aki riba, aki rato bos por boso por pasa apresiá ta medayanan ku ta bai wòrdu partí. Nos a perkurá pa nan yega tempran, pa nan ta kla na tempu. Diferente opsekionan ku ta bai wòrdu repartí. I akinan nos por mira un par di e merchandisenan ku tantu den goodie bags pero tambe komo ganador tin diferente hopi bunita. E team di bureau ku a traha riba esaki mi ke yama un palabra di gratitut sigur pa nan. Nan tambe nos ta tin nan hopi biaha bou stress pasobra ku nan ki tin ku yega na tempu, nan mester ta kla na tempu, design mester ta kla na tempu, nan mester ta paga na tempu. Anyhow, ta ful un proseso pa bo por logra e proyekto bunita aki pero nos ta hasié ku hopi amor i pashon. Pasobra nos sa tambe e trabou ku bosonan ta desplegá durante un aña, e tur atardinan, tin di bosonan ta train tres be pa siman, tin ta train sinku be pa siman, tin ta train ègt seis be pa siman, tin ta train shete be pa siman, laga mi wak un manki den nan. Mi a wak un einan, mi a wak un einan, dus tin ta train asta tur dia. Esei ta e disiplina i amor ku bo ta desplegá komo Atleta, y ta pa e razon ey tambe esnan cu ta destaca nos kier motiva nan pa ta esnan cu ta drenta Premio Excelencia di Deporte, pero esaki ta un motivacion pa e otronan tambe traha mas duro y bo tambe por ta kinan por ta pa e otro aña. Nos ta sigui un rato pa termina, deporte ta core tambe den nos venanan. Nos tin ekiponan sintá aki dilanti, manera mi a bisa ASU, Ibisa, FFD, SSA i asina tur ta e Loto pa Deporte ku ta un dje patronisadornan mas grandi di evento aki. Tur huntu ta pone nan nishi den un solo direkshon pa huntu nos por logra esaki pa bosonan. Deporte, manera mi ta bisa, promé ku mi terminá tambe si tin pregunta nos ta haña na final. E balornan deportivo semper mi ke share tambe tòg ku bosnan, primordialmente nos hóbennan i e mayornan tambe. Ekselensia, balornan olímpiko. Ekselensia den deporte, hopi importante. Amistat ta un di e tres balornan olímpiko. Bo ta siña konosé otro, bo ta siña krea amistat, hopi importante. Pero tambe un balor hopi importante den deporte ta e respèt. Esaki ta e tres balornan olímpiko, e respèt pa bo mes, e respèt pa otro, e respèt pa e reglanan di kada deporte i e respèt pa e deporte mes. Senan ta e balornan ku tòg mi kier komo mayor, komo coaching, komo atleta nos keda eduká nos mes den dje, pasobra esei ta balornan rònt mundu ku Weganan Olímpiko i awor aki tin por ehèmpel Weganan Panamerikano na Chile ta para p'e. I un rato pasá nos a nos a wòrdu informá ku Aruba a logra su promé medaya di plata den Ethan, kon e nomber? Ethan Wester, Westra a logra e promé medaya di plata un rato pasá na Chile. Nos ta kontento, disi un aplauso pa nos promé medaya riba nivel Panamerikano ku ta un nivel hopi hopi alto. I awor si pa terminá, mi no por bai sin papia di e kuater D'nan ku mi mes ta para p'e i ku mi mes a praktiká momento ku mi a haña oportunidat di hasi deporte hopi aña pasá. Beisbòl ku sòftbòl tabata mi pashon. Sòftbòl mi a krese hopi den dje, esnan ku no sa, mi a hunga selekshon di Aruba na hopi okashon, mi a hunga selekshon di Hulanda na hopi okashon. Konosé e wega hopi bon, hopi título tambe. I mi ta ta usa un konsepto dje tempu aya di for-di, for-day, for-di. I tur ora mi ta ripití esakinan, el a traha pa mi, i el a traha pa mi asta den mi trabou diario. Despues di deporte mi a keda usa i praktiká esakinan pa bo ta eksitoso den bida. I mi ta kere na kada atleta, e kuater D'nan ku mi ta promové kasi tur ora, e promé ta e desire, e deseo. Abo mester tin e deseo di praktiká e deporte ku bo ta hasi. Si ami òf mama òf papa ta fòrsá bo hasi un deporte ku bo no ta gusta, si no ta bin di paden, bo no ta eksitoso den dje. Dus e deseo i desire ta bin di bo paden. Loke bo gusta hasi, bo ta desaroyá bo talento den dje. E di dos ta disiplina. Deporte ta bai ku disiplina. Bo mester ta disipliná den bida pa bo por tin logro. Tende di bo coach, drumi na ora, hasi loke nan ta guia bo riba dje. Hopi biaha ora nos ta yong, mi tambe ta ta yong, ainda mi ta yong, pero todo caso bo ta kere ku bo sa mas ku tur hende. Ora bo tin diesocho, diesnuebe, binti aña i kòrda di tende e guia di bo coach, di bo mayornan ku kier e mihor pa bo. E di tres D ta e dedication, dedikashon. Bo tin ku dediká. Bo tin ku train. Kòrda ku esun ku ta kompetí kontra bo tambe ta dediká i tambe ta train. Dus mas bo dediká, mihor pa bo. Mi ta kòrda tempu di mi mesun tempu, pafó di mi ora di trainingnan, mi ta ta pidi coach, ban cage ku mi un ratu mas, mi ke traha un tiki mas. Bo ta dediká èkstra pa na e momento klavenan bo por tei. I e di kuater dei ku ta e último dei ku ta forma e for di, ta e determinashon. Determinashon, mi ke splika esaki ku ora bo subi e kancha, ora bo drenta e pisina, ora bo ta hasi bo deporte, si ta un ring bo a subi, bo ta determiná pa laga tur kos atras ariba e vèlt ei, pa bo por gana. Bo ta durf di tira kabes si bo tin ku tira kabes, bo ta bai e èkstra mail pa gana bo oponente. Esei ta determinashon ku mi kier a laga atras tambe den e konsepto di for di. I awor si, terminando, si tin pregunta nos por kontestá esakinan. Mi kier bolbe invitá bosnan ocho di novèmber, no lubidá pa pasa buska boso goodie bags etc. Pasa aki rato apresiá e premionan i dies di novèmber pone den boso agenda, paso dies di novèmber te anochi Di atletanan, di e mayornan ku a sakrifiká hopi, di e coachnan ku boluntariamente a entregá nan tempu liber pa eduká nos yunan. Masha masha danki. Masha masha danki pa e amplio presentashon i e bunita palabranan dirigí Awe tardi dor di nos Minister di Enseñansa y Deporte Minister Endy Croes pa loke ta trata e bunita proyecto aki unda cu e anochi aki ta dedica na nos atletanan cu a destaca cu ta duna tur di nan parti pa loke ta trata e deporte cu nan ta practica. Prome cu nos bay over na e preguntanan pa nos miembronan di prensa. Ta honra nos cu su bishita awe tardi. Nos kier scucha tambe e palabranan di Vice Presidente di Parlamento di Aruba. Ban ricibié cu un fuerte aplauso, señor Raymond Kamperveen. Sigur sigur bon tardi tur e presente. Mi ta kere awe ta un otro dia cu nos ta haci wak algo asina bon pa nos atletanan y manera un coach cu ami ta, mi ta wak un par di muchanan cu nos a coach den Beisbòl, esaki ta stimulansa pa nos hóbennan, pa nos muchanan, pa nan realisá ku aparte di studio, loke ta trata deporte, loke ta trata arte, loke ta trata músika, ta konan ku ta yuda nos muchanan pa ontwikkel komo persona. Dus, djawó kaba na tur e nominadonan, e ganadornan, nos ta bai ansa despues. Hopi éksito i nos ta warda boso sigur sigur na e anochi final di e Premio di Ekselensia den Deporte. Paso felis atardi y sigur sigur na Minister Endy Croes pa bien cu e bonita proyecto aki atrobe y mi ta wak e dia pa dia ta engrandece mas y unda nos por reconoce mas nos baluartenan y awor cu e Olympiansnan mi ta kere nos ta bayendo den bon direccion. Masha danki Minister y danki na boso tur pa ta presente awe tardi. Masha masha danki na Vice Premier di Parlamento di Aruba, señor Raymond Kamperveen. Awor si nos ta bay pasa pa loke ta trata e preguntanan di nos miembronan di prensa den sala. Laga nos mira si nos tin algun pregunta. Si tin nos no tin ningun pregunta nos mira den direccion di señor Hubert Thiel. No tin ningun pregunta, e presentacion tabata asina loud and clear. Si no tin mas pregunta, no ta keda nos nada otro pa keda invita bosonan, pero nos kier scucha e ora e declaracion di ciere. Minister Endy Croes un biaha mas pa invita y e pueblo di Aruba tambe pa bo bay sintonisa e loke ta trata Premio Excelencia den Deporte. Bueno, normal mi ta sinti un tiki largo pasobra Hubert ta haci cinco pregunta minimo. Pero todo caso danki Hubert, no danki Sandra tambe. Mi kier a gradici tur e atletanan cu a pone tempo disponibel. Mi sa algun di bosnan lo tin cu core bay train aki rato. Danki pa asisti na e conferencia di prensa pa nos por splica tambe kico ta bay pasa. Esey ta e bedoeling di e conferencia di prensa. Nos ta pidi mayornan tambe danki pa nan aporte, pa nan pasenshi. Pa aportá na nan yu, kere den nan yu, empuhá nan yu pa nan por sigui krese. Danki na e coachnan tambe manera nos a bisa. I nos kier a invitá boso finalmente un biaha mas, ocho di novèmber i dies di novèmber, ankra esei den boso kalènder pa ambos anochi pasa Renaissance Convention Center pa hunto nos selebrá e anochi di e atletanan. Masha masha danki. Masha masha danki Minister y asina aki tambe nos ta bay prepara pa clausura e conferencia di prensa aki awe tardi djabièrnè tres di november.